Ecce me iterum, amici, ecce me. Et hodie, id est heri, perlegimus quid dicam, de more, bene? De more die natalis Romae, bene? Expositus mos est, ut dixit Ovidius. Et hodie, ut dixi heri, hodie volo vobis legere de origine, de origine moris, bene? Et dum lego, qui est reading challenge, nonne? Debeo edere quod mi placet. Ergo, dum edo, debeo quoque legere. Est challenge, nonne? Non debet esse facilis. Facile, cognosce. Bene, eamus. Moris mihi restat origo. Turba facit dubium coeptaque nostra tenet. Omnia purgat edax ignis vitiumque metallis. Excoquit. Id circo cum duce purgat oves. An quia cunctarum contraria semina rerum, sunt duo discordes, ignis et unda? Dei iunxerunt elementa patres, aptumque putarunt ignibus et sparsa tangere corpus aqua? An quod in his vitae causa est, haec perdidit exsul. His nova fit coniunx. Haec duo magna putant? Vix equidem credo. Sunt qui Paethonta referri credant, et nimias Deucalionis aquas. Pars quoque, cum saxis pastores saxa feribant, scintillam subito prosiluisse ferunt. Prima quidem periit. Stipulis excepta secunda est. Hoc argumentum flamma parillis habet? An magis hunc morem pietas Aeneae fecit? Innocuum victo cui dedit ignis iter. Num tamen est vero propius, cum condita Roma est, transferri iussos in nova tecta lares, mutantesque domum tectis agrestibus ignem, an et cessaturae subposuisse casae, per flammas saluisse pecus, saluisse colonos? Quod fit natali nunc quoque, Roma, tuo. Ipse locum casus vati facit. Urbis origo venit, adest factis, magna Quirine, tuis. Iam luerat poenas frater Numitoris, et omne pastorem gemino sub duce vulgus erat. Contrahere agrestes et moenia ponere utrique convenit. Ambigitur moenia ponat uter. Nihil opus est, dixit, certamine. Romulus ulo. Magna fides avium est. Experiamur aves, res placet. Alter init nemorosi saxa palati. Alter Aventinum mane cacumen init. Sex remus, hic volucres bis sex videt ordine, pacto statur. Et arbitrium Romulus urbis habet. Apta dies legitur qua moenia signet aratro. Sacra palis suberant, inde movetur opus. Fossa fit ad solidum. Fruges iaciuntur in ima et de vicino terra petita solo. Fossa repletur humo. Plena imponitur ara et novus accenso fungitur igne focus. Inde premens stivam designat moenia sulco. Alba iugum niveo cum bove vacca tulit. Vox fuit haec regis: Condenti, Iuppiter, urbem, et genitor Mavor Vestaque mater ades, quosque pium est adhibere deos. Advertite cuncti. Auspicibus vobis, hoc mihi surget opus. Longa sit huic aetas dominaeque potentia terrae. Sitque sub hac oriens occidusque deis. Dies, ignosce. Ille precabatur, tonitru dedit omnia laevo Iuppiter et laevo fulmina misit Apollo. Augurio laeti iaciunt fundamina cives, et novus exiguo tempore murus erat. Hoc celer urget opus, quem Romulus ipse vocarat. Sintque celer curae, dixerat, ista tuae. Neve quis aut muros aut factam vomere fossam transeat, audentem talia dede neci. Quod Remus ignorans humilis contemnere muros coepit, et is populus dicere tutus erit? Nec mora, transiruit. Rutro celer occupat ausum, ille premit duram sanguinolentus humum. Haec ubi rex didicit, lacrimas introrsus obortas devorat, et clausum pectore vulnus habet. Flere pallum non vult, exemplaque forte asservat. Sicque meos muros transeat hostis, ait. Da tamen exequias. Nec iam suspendere, fletum sustine. Et pietas dissimulata patet, osculaque adplicuit posito supremo feretro. Atque ait invito fratre adempte: Vale. Ossurosque artus unxit, fecere quod ille Faustulus et maesta sacca soluta comas. Tum iuvenem nondum facti flevere Quirites. Ultima plorato subdita flamma roga est. Urbs oritur. Quis tunc hoc Iuli credere posset? Victorem teris impositura pedem cuncta regas, et sis magno sub Caesare semper. Saepe etiam plures nominis huius habe, et quotiens teteris domito sublimis in orbe, omnia sint humeris inferiora tuis. Bene, valete omnes.